trigger warning. Si vous êtes sensible aux sujets touchant à l'alcool et à la bouffe, et surtout pas végé, cette vidéo n'est pas forcément faite pour vous. Voilà. Aujourd'hui, point de chanson triste. Nous allons parler d'une chanson qui a su traverser les époques à bien des égards et qui a une certaine popularité dans le milieu du chant choral et dans le milieu médiéval. Cette chanson, c'est « Quand je bois du vin clairé ». Cette chanson est un tourdion, c'est-à-dire une danse qui était à la mode au XVIe siècle. Et elle a été publiée par Pierre Athénian en 1530. Je dis bien publiée et pas composée, la musique en elle-même est anonyme. Et comme on pourrait qualifier cette musique de populaire, on peut s'imaginer qu'elle a été transmise oralement ou par des petits bouts de papier qu'on a perdus depuis, de fait en fait. Au XVIe siècle, nous sommes au tout début de l'édition musicale. Et Pierre Athénian va s'atteler à la tâche de noter et de publier des recueils de chansons françaises populaires. Ainsi, c'est dans l'un de ces recueils de musique populaire française que l'on retrouve ce tourdion. Par contre, s'agissant du texte, il aurait été écrit bien après la musique. Comme je vous l'ai dit, cette musique a été publiée en 1530, mais ça n'incluait pas le texte. C'était une danse, donc elle était purement instrumentale comme pièce. D'ailleurs, regardez, elle était notée comme ça. Et bien en 1949, un certain César Geoffrey y ajoutera un texte pour en faire une chanson à boire et à manger. Donc le chant lui-même n'est pas vraiment histo-histo, hein. Ce qui est rigolo parce qu'on trouve une pelletée d'interprétations qui pour le coup se veulent historiques. Donc pourquoi César Geoffrey a ajouté un texte à cette musique? Petit indice, il était alors maître national des chants scouts. Et il s'est inspiré de diverses chansons populaires pour écrire les paroles de ce tourdion. Par exemple, les paroles de la voix de soprano, quand je bois du vin clairé, ami tout tourne, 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 pourraient venir de cette chanson. Quand je bois du vin clairé, tout tourne, tout tourne. Quand je bois du vin clairé, tout tourne au cabaret. Pour les autres paroles, je vous laisserai les découvrir pendant l'interprétation qu'on en fera après. Ce sera plus rigolo. Le but de ce Geoffrey était probablement d'ajouter une chanson unificatrice au répertoire des chants scouts, parce que c'est un peu le rôle principal des chants scouts que de s'unir autour d'un chant commun. Réunir des gens autour d'un feu de camp ou d'une grosse tablée, chanter ensemble, se retrouver, communiquer, et au-delà de toute image religieuse en fait. Et autour d'une grande tablée ou d'un feu de camp, qu'est-ce qui réunit mieux les gens que le manger et le boire? Pas grand-chose, hein. À part peut-être le chant. Donc pour pratiquer cette chanson, vous aurez besoin d'une bande de potes. Une fois que vous avez cette bande de potes, laissez-vous porter et laissez place à l'enjaillement. Chantons et buvons, à ce fait qu'en faisant la guerre. Chantons et buvons, mes amis, buvons. Chantons et buvons, à ce fait qu'en faisant la guerre. Chantons et buvons, mes amis, buvons. Buvons bien, buvons mes amis, trinquons, buvons, jetons nos verres. Buvons bien, buvons mes amis, trinquons, buvons, gaiement chantons. Dans un jambon, à ce flacon, faisons la guerre. En mangeant un jambon, à ce flacon, faisons la guerre. Buvons bien la buvons à ce flacon, faisons la guerre. Buvons bien la buvons amis, trinquons, gaiement chantons. En mangeant un jambon, à ce flacon, faisons la guerre. En mangeant un jambon, à ce flacon, faisons la guerre. Que je vous les ans du guerre, chantons, voyons peine de chanter. Buvons bien les ans du guerre, chantons, voyons peine de chanter. En mangeant un jambon, à ce flacon, faisons la guerre. En mangeant un jambon,
dum